Jottoni sekang baba goria jotto nung nonolecheng pal kolom jau. Aw, jotto ne kahakereng ni tongbaina khaklayu. Jotto no lamsau. Takwlai bobo kami boho Moial logo Mwtai Kotor baba Garia Bia-Gwnang berainai. Takwlai Mwtai Kotor baba Garia Bia-Gwnang berainai. O Moial tei o kami rogo. Moial taklai beraijak nai engkha Mwtai kami ni Moial no karui. Burima Moial tei Pitra Moial lo. Bishes khayui o bisigo taklai o Burima Moial lo no beraijak snai. Taklai o Bangchai rogo beraijak nai. O Moial logo beraijak nai. Taklai Bangchai ni bangmari engkha total Mwtai kami soho 7 khan eba 7 khan tongnai. Burima Moial no Bangchai bangmari 5 khan. Bobo kami ro khobjak kha bono sung srai ke silainai tei srasani bisingo. Pitra Moial lo tongo Bangchai kaisa tei Mwtai kami o tongo kaisa. Haikhe 3 khan Moial miliwi Bangchai ni bangmari engkha 7 khan eba 7 khan Bangchai. Puilao sung silainai Burima Moial ni simina. Burima Moial ni Bangchai number 1 no tongo. Bangchai number 1 no lukuro khobjak kha Duluk Nara kami, Mereng kami, Tuijilui kami. O kaitham luku miliwine eba kaitham para miliwine Bangchai number 1 total family tongo 122 family 122 poribar miliwine kaisa Bangchai ngsinai orano. Ano sathai kalayu Duluk Nara kami engkha sini tabok tongnai borom gwnang Jamatia hoda okra Purna Kumar Jamatia ni kami. Bangchai number 3 no tabok khnalai pisnai. Bangchai number 3 o bobo kami ro khobjak kha Kunjamura kami, Tingoria kami, Burima kami, Jura kami. O 4 khan luku miliwi kami miliwi Bangchai number 3 engkha. Or total family tongo 154 family 154 poribar miliwi Bangchai number 3 ni engkha. Oro kami bangmari engkha 4 khan kami miliwi Bangchai number 3. Bangchai number 4 o tongo. Bangchai number 4 o total family tongo 248 family 248 poribar. Oro nibo bobo kami khobjak kha sung tabok silainai. Songotra kami, Charkolok kami, Lokai kami, Bastobimu buhungjago. O 3 khan para ba kami miliwi Bangchai number 4 9 tei total oro tongo 248 family ba 248 poribar. Bangchai number 5 o tongo Dulkai kami. Bangchai number 5 total family tongo 66 family engkha ba 66 family tongo. Oro khaine Bangchai number 5 oro para kaisa nangsinai. Engke total Burima Moial o taklai Bangchai ni bangmari engkha 5 khan. Aboni yagulo Pitra Moial ni kaisa karjagui tongmani beraijak honai cheng oda kurani khokni simi sahoimawo. Oro engkha parani mengkha kaintia ketal kami Bangchai number 6 nai. Oro total family tongo 46 family. Oro kami kaisa nangnai. Oro family ni bangmari engkha 46 family. Buni yagulo Bangchai number 7. Bangchai number 7 o tongo Mwtai kami ba Mwtai para hongjago Bia-Gwnang je baba Garia tak tongmani Pitra kami. Oro total family tongo 224
24 family haingkhe ba 224 poribar tongo haikhe taklai total bangmari Bangchai ni wngkha Mwtai Kami soho 7 khan Burima Moial Bangchai ni bangmari wngkha 5 khan Pitra Moial kaisa duljaka Bangchai number 6 haikhe total taklai Bangchai ni bangmari 7 khan bo haikhe total family taklai gorijaknai 1132 family 1132 পরিবার তাকলাই বেড়াইজাকনাই